Hagiirre haaro derera hageerru ikko kaayyonniha hakko dere Sidaamira. Sidaamu qoqqowira hala'ladunni gide laashshinannihu badheessu yannara ikkanna, kuriuunnino badala rooriidi darga amaddanno. Qoqqowoho mereerimanna gammoojjitte qarqartora konne gide hala'ladunni laashshinanniha ikkanna, konne laalchu dirono winxoonni badala iillitino deerra, xaaddino mitiimmubbanna aantino yannara faasho worate injoo ikkanno gede towaanyotenni la'noonni. Hagiirre haaro derera hageerru ikko kaayyonniha hakko dere Sidaamira. 2015 maarote diro badheessu yannara loonsoonni loossa no. Babbaxxeewo gidinni, agadu gidinni hattono tini laalote gidinni dinnichuyi, sukkaar dinnichuyi, waheteyi konni loonsoyi loosi no. Tenne baatto giddo roore qeecha amaddawote badalate. Badala ontayina lame lamala kumenna lamala xibbe hektaare ikkitanno. Tenne giddo xa gide gamba assinanni yannaatina ma deerrira no yitawota la'ne mereeroho xaadinori yawo duuchuri xaadawo mereeroho baatto loosa no, baatto loonsi gedensaanni giwaate horonsira no, shuquna no, xibba gargara no, goofimarchohono gide gamba assa noona tenne ha'ni harinsho giddo xa badalate uurrinshi maricho lawa yitaata la'ne ka'ne hananfe ka'neentinni marichi iima loosanna illacha tuga hasiissaworo la''ateeti. Konni kaiminni Sidaami qoqqowi garinni roorenka techo towaanyo badalate iimaati yawo illacha assitinohu. Towaanyo Hawaasi Gaangaawi woradira laashshinoonni dooramino badalate wixinni hanaffino. Aanino laalchu dirira Baatto loosidhe galtinori dooramino badalate wixi xa'mo dawarate irkissanno yinoonni tini doorantino badala tenne yannara mooltanni noota towaanyotenni la'noonni. BH አምስት አርባ yinayita riqibbaawota አምስት አርባ ስድስት layinkita ደግሞ gammoojjaamete ikkitaawota አንድ አርባ kuri lame hasiissaonkehu diru giddo onte kume lamala xibbe kuntaalate hasiissaonkehu tennera tenne tirate Tayixe xibbe hektaare lamenta batinse ajayi ajanna mitte hektaarenni shiimunni lemiina onte kuntaala afi'nummoha ikkiro lame kumenna onte xibbe kuntaalaati afi'ra dandiineemmohu. Sa'u yannara wolewi huucci'nanni sa'noommota shoyillawo anga wixa afi'ra dandiineemmo. Konnira dureeyyete ledo hattono uurrinshate ledo Hawaasi gaangaawira Saam Ejersu akkawaawera batinsanni hee'noonni. Tini kowiicho la'neemmoti xa አምስት ቢኤች አምስት አርባ ስድስቲiti. Akatise konneeti. Albaanni horonsi'neemmoti ቢኤች አምስት አርባ yinanniti no Sidaami giddo. Ise xa fultayi fultayi hadhanna tini laalchimmateno laalchuyino ise woyyitayi ise riqibbayi daggayi no daafira loosidhe galtino dagara Amaaru qoqqowi abbine tuqinsoommo sai diro, kayinni tayixe diro kawiichinni shiqisha hasiissanno daafira xa kowiichooti batinsoommohuna kowiicho sajjoo hektaare BH አምስት አርባ no, indegena leena sette hektaare woroonni አንድ አርባ no, tini mitte ikkite ka'eentinni lame kumenna onte xibbe kuntaala afi'ne loosidhino dagara shiqishate xaanni jammare qixxaawooti yawo assinanni hee'noommona kuni ise batinsoyiwaati xa hallanyootu ledo yaate. Woledoonni Hawaasi Gaangaawi, Borrichu, Bilaatte Gaangaawinna Daraaru woraddara konne diro winxoonninna tenne yannara gama laalte ti'i laaltanni heedheenna mereeroho birrichu xaadeenna mitiimmate aana nootanna addi addi deerrira noo gide towaanyo assinoonniha ikkanna yannatenni dooramino wixa adhite bushshu maadaabara garunni horonsidhe wixxuhu gedensaanni yanna yannatenni shuquntanni ogeeyye kultanno garinni baattonsa amaxxitu baatto loosidhe galtinori woyyaawino guma afidhinota kayinni dooramino wixanna bushshu maadaabbara agadhitanna yanna sa'eennansa gede'nite wixidhurira xa tenne yannara badala xaalla iillitanni heedheenna birrichu aanaho fule gide huneenna laalchu hexxo ba'eenna yaaddote giddo nootano towaanyote yannara la'noonni. Hawaasi gaangaawira, Borrichaho, Bilaatte nna hattono Daraaraho kuriuu woraddara duuchuri xaadinori no tenne mereero gide loonsi gedensaanni. Umihunni gibaatete horooti. Gibaatete horo yineemmo woyte yaw filamino sirchi badalayihu hattono madaabaru NPS na Yuuriyu no hattono babbaxxewo coyibba ledo amadame arru ledo xeenu ledo amadamino coyi no. Kuni baalu gamba yee kae laalchonna laalchimma ledawoha ikkase kaiminni madeerra noota laati yaa wo'naallayi hee'noyihu. Konni kaiminni xa hee'noommo bikkinni badala lainohunni tonaa lamala kume hektaare alee ikkitinohu gamba yino balanxe winxoyi qarqarira. Tennennino mitte miiliyen kuntaala laancho gamba assinoyi. Xaphi assine la'neemmo woyte lame bixxille sette miiliyeene kuntaalaati yawo agarrannihu. Kuri baala wonshine. Towaanyo hasiissehu qaru illachi badheessi loosinke ma deerrira no yaannohanna Konni ledono amadisiisame wossanantino woraddara hemattono ninkeno gimgamunni bandoommoti shiima geya Yuuriyu hafanfarreno yinannita ikkitino daafira tini hafanfarre isi ma hekko kalaqqu? Hekko kalaqqinonso dikalaqqino? Hiikkuyi woradira roore hakkii ka'ne ma assa hasiissaanke yaannohano aantetenni mixi'ne bainore hee'riro xa'misiinsayi xa'misiinsayi hee'ne wole injonni wonsha dandiinanni yitanno kaayyono la'a dandiineemmo gede xaphoomunni wo'ma lao afi'rateeti fulle doyinanni hee'noommohu. Kunninni Hawaasi gaangaawiraati soodo towaanyo hananfoommohu. Hakko woradira ledo la'nummonte gede danchurino no, shiima geya bushurino no. Danchuri tashshi yaannohu wo'ma paakejenni madaabara, daappino, yuuriyano, mirxi zareno illacha ee loosiri mannira jajjinsa xa xeenuno hatte akkawaawera bainku mitto agana ikkinona barrisire wixidhanno akkawaaweetinona gede'ne wixireena laalikki xeenu fulinohano ikkiro giwaate kayi garu horoonsiri manni jajji techono arate sae lamenna sase baadhiyo gede ille'ne affino. Ikkollana kayi gede'ne wixira mitte ikkite heedheenna giwaate filamino wixano shiqinshoyella gobba gallena hakkoyeno adhe wixire hee're kayinni Daappino ikkiro duushshe wodhikki, Yuuriya kayinni isinni woy mulla su'mi geeshsha woy horonta worikki gatino qooxeessira noo jajji mageeshsha ikke bainoro la'noommo. Birricho Yuuriya worrummoro xeena nafa gana hoogirono lowo geya arate kae dancha laalcho aannota, kayi Yuuriya worroyikkihanna woy worate iima lowo hala'lado gatto noo qooxeessira xeenu bainote ledo mitteege halame jawa hekko kalaqantinotaati la'noommohu. Konne diro badheessa loonsoonni loosi giddo hendoonni guminni woffi yiino guma lowo geya woffi yiinoha yaa dandiinanni deerri afi'nanni yine hendeemmohu Hawaasi Gaangaawi woradiraati. Qarru shiima geya hala'ladoho. Badala yawo lamu gari no. Umihu giwaatete horo iima mito mitowa laanfe noota la'a dandiinoommo. Gobbate deerri fulamino sirchi anjeno noo daafira settayina lame angaati yaa horonsira dandiinoyihu diru giddo. Hattono madaabara lainohunni NPS wo'munni wo'ma horonsi'noyiha nafa ikkiha ikkiro Yuuriya lainohunnino xaphi assine yawo shiqinsheemmo woyte settawu persente angaati noohu laanfe no. Hakkuyi ledo amadameno hafanfarre no mereeroho kalaqantino roorenkanni Yuuriyu ledo. Tini badalate lowo hekkooti yawo iillishshaahuna konni kaiminni xa arsoadderete loosidhe galtino daga loosidhe galtino dagawa hattono mittichu loosidhe galtino dagawiinni mittichu loosidhe galtino daga woradunni worada hatto babbaxxitawo uurrinshaati yawo la'noommo. Balanxe winxe seekkine shuqunne harishsha NPS no yuuriya garunni horonsi'noyi qarqarira badala xaano danchu garinni nootaati yawo la'a dandiinoyihu. Kayinni mito mitowa madaabaru anje hattono filamino sirchi anje leelteenna laalchu woffi yinotaati yawo la'a dandiinoyihuna tennenni rosicho adhine ka'ne hanaffino yannanni maricho loonseemmo yitaataati yawo towaanyo assinanni hee'noommohu. Aantetenni Borrichu woradaati la'noommohu. Borrichu woradi lamu gariho. Umo wixirinohuno no. Dancha gede umo wixirihu dancha gede adhino. Badala dancha gede ka'ino xa. Tini yaa mayyaate xa xeenu nookkihano ikkiro xeenu hoonge lowo ikko dikalaqanno. Ikkollana kayi babbaxxino korkaatinni gede'ne wixiri mannira xeenu baano ikko kalaqqino. Hakkii saenna maadaabarano ikkiro hafanfarreno noo woradaati hakkuno. Loosi're galino manni nafarano ofolline mannu ledo hasaambanni hee'noommo. Hasaambeemmoteno mashalaqqe mannuno aanni noonkena maadaabara agadhine hoongoommo. Woxeno baaxxineenna yannante diabbitinonke. Hakkuyi korkaati maadaabara wodha hoongeenna gidinkeno kuyi gari baino yaanno bainohano leellishanno. Doorete geeshsha hala'laho yee dihedeemmo. Wossanamino deerri kayi borrichahono mitiimma no yinanitaati adhinoommohu. Hakkuyi gobbaanni Bilaatteeti la'nanni hee'noommohu. Bilaatte nafa lowo mitiimma dila'noommo. Jajjuno umo wixaminotaati la'nanni hee'noommohu. Xa laalino moolino. Kunni deerri mannu koye madaabara moorano rosikki balaxe xaqqa'me sainohaati lawaahu, wodhe sainohaati lawaahu. Hakkuyi garinni xa jajju la'nanni woyte gura qiniite dimitto maasa callahona baalanka illenke iillituwa la'nanni dangummo gari xaano leellanke gari halashshine la'nanniwa Bilaatte woradira jajju danchaho yee adha dandiinanni. Taga keennummo woteno honsaa anga ikka geeshshihu madaabaru horote iima hosino yaanno gimgaminni buunxoommoha ikkino daafira tonne anga hafanfarre no. Hakkoye hafanfarsiture higgete shiqinshanni hee'noommo. Kayi hala'ladunni gibaate garu horoonsi'noyiha ikkasinni jajjuno hatte likke dancha ikkinotaati la'nanni hee'noommohu. Daraarano la'neemmo yine hendeemmo. Hakkuyi qooxeessirano xaa geya noonke keenonni barete keennummo gedensoonni maasahono keennoyiti ripoorte anganke no. Hakkono shiima hafanfarre no. Settayina onte anga honsaa anga ikkahu kayinni mannu madaabara mitto doo mootimma ajino waagi shiqishshe afi're wodhiyo. Hoogihu nafa horose afino daafira naggaadete anganni iibbiyo waagino ikkiro mannu hidhe wodhiyo hidhe wodhiyo daafira jajju danchaho yitawota adha dandiinanni. Hakkuyi gobbaanni hakkee geya wonano hafanfare noota lowota dikeennoommo. Sae sae coccorraawaari hee'riro hakkoye albano hattoori kalaqamanna taashshinalla dangoyi. Xaphoomunni la'noommohunni Hawaasi gaangaawira qarru luphi yiinoha ikkinota bandoommo. Aantete Borrichu gaangaawirano Borrichahono Hawaasi gaangaawi geeshshano ikka hoogiro hala'lado mitiimma no yine adhineemmo. Hakkuyi gobbaa nooti shiimmaadda mitiimmaatilla. Uyinonke uyinoyita loonsoommo. Kiru loosoha ikkikki uminke loonsoommo. Loonsoommota wirro qolle wixano yannanni uteennanke wixa wixi'ne ise shuqunne shuqunnoommonta yuuriyu yannarano yanna dayenna yuuriya wixi'ne winxe ko garinni horaameeyye ikkine xa ise guma la'nanni hee'noommo. Xeena jana hoogino daafira wayino winxeemmo noommota winxummokki gantoommo. Badala kayinni alba konni garinni wixxe giwirinnuno giddo hee're yaanna winxoommo. Ninke loonsoommoha dagge qoqqowunni daggewori la'ansara jawa geeshsha hagiidhino. Sirchu kuni wixittohu filamino wixaatisi? Filamino, filamihuna kayinni hige danisi dagiri mitto gara ikkitaaya qannasano qannasiyo gedenso laalote la'neemmote qannasiyote Wona majammara daappi wodhoottoni hunda madaabara ee worowo duushite worootto ya kayi likkete qamasiisoottoro koye buxicho assira gede Yuuriyana gedensi hakkuno hakko woga woga hima himare binni assine binni assine koye loosa meessi hunkee roorsine hakkoye balaxxine Shoyeno ditte duubbeenna gattino. Iteenna laati. Iteenna la gattino. Xa gootadhattoraati. Wodhee Maganu geeshsha wodheemmo. Dhaggete. Mannu hiittooti kayi olluu duuweyo? Duuwano hakkeyi geeshshaatina. Ka yannate gargarooshshe duuwa Maganu daggaana. Konne assi'niro ko'eenkura xeena qannasanna ge itanni no techo geeshshana ga'ara Maganu assaare Magano lawacci'ranno. Nirinni asseeri ledeyori noonso niri asseeri xeyori noonso heewisiinsiro leellaa coyi hiitto? Hayseerin nirinni tayixe diru danchicho. Diru woyyate. Woyyatena kayinni ko mereero abbe Mite gede di lame agana waajjishiishiyo. Xeena hoole. Xeena hoole. Mitto waajjishiyo. Kuni di waheno giddo wixxa noottoyya? Wixoommona wixoommo wona tini laaltaa saateeti. Xeena afidheemmero. Xeena afidhoommo konne. Laaltaa saateetina xa kayinni xeena keeshshiishiyo daafo gede mixiyo xa. Shuqunoottoyya giddo? Ee qaqqasoommo shuqunoommo shuqunoommo. Hakkoye bashsho madabbarunni aye assinayireno hoonge hakkuno winxayi gara hoonge hee'neennanni xeenano gana hoogi badaxxe kae afi'ri gara asse wixihura giddo mura gibbino. Tee kayi badala laaltinote te kayi Maganu laashsheenna tenne gobbara akkawaawera intoona bayicho bayichoho hakkuno wolqa afi'nohu wolqasi gedeenni asse kae wixi'reenna Hakkono wolqa hoongohu hakkoye gumanni wixi'ra gara hooge madabbarcho wodhanno waychi hooge na mitu mitu gate xaanni taaga hude difultino. Togoote. Baattonke kayi adhitaahu tue limmiiti yine badala adhitaa. Maa badala wole winxeennano dixaqqantaanke. Hakkoye limmi badala afi'ne wixi'nummoro mayi baatto ninkera dambete xaqqanteennanke afi'neemmona. Hakki dancha harinsho hige xa ninkera Maganu galata adhona, woleno qarru dinonkena, hige hattee giddo arrunna yanna amaddino bilaatte gaangaawe marre xa Abbooreeti yinanni gobbara xa gidu dino, baino. Hinkote qansaarino dino, laluno corqe itaarino dino. Tini badala bashsho tenne limmi badala winxiro waa agadhitannona, xa tenne badala afi'nita masine winxoonnina winxoonni badala baalanti zuuriyu hoongenni kainohunni moolte gooffino mucuqqite. Moolte goofeenna laluno corqe itaa garino dino. Hakku xa mannaho taaga buximanni aleenni xa buximano dagge iillite amaddino. Hakkuyinni qaxxalino xa koye ninkewano batinye bashsho gede diwixi'noommo. Sasu lamu beeqqine adhinummo adhinoommoha hakkoye qollenni wixi'nummoha hakkoye xa intanna xa iso qeelloommo. Badalcho hatteeno ise isilla ajjosina diqahinonke. Madaabarano uyinonkella. Xa zuuriyu saateralla shiima zuuriyulla ajalla bada afidhona ee anjasilla daalla ajiyo. Naggaadere dianfoommona ani xa ani xa adhoommo adhoommo adheenna hige uyinoeha xa lamu beeqqoommo madaabaru ajiyosi diqahinoe. Hige hee'roommero do'liyo. Isi anje diki'newa daannonkeri ajiyonke. Hiikkolla ba'anonke. Madaabbaru dayinohu diillihonke, ajihonke. Ko'o kootu anjoro kayi danfoommo. Ko'o kootu anjoro danfoommona kayi leeriya mirzare sasu mitte mirzare sasu beeqqinoommo. Mitte qaraxiite lamu beeqqinoommo. Gobbankera kayi ikkeyo yaani di-ikkeyo. Madaabbara qara u'neemmo wixi saatera daggaa wote madaabbara umosinni hoongoommo. Konne ikkino daafira qarru ninkera isi hee'reenna ikkeeti. Gobba Maganu taa qarra xeena janinke wote mitu daye iilleemmenka ikkeemmero gobbanke lami lamate. Gobbankera worri gara itti xaqqa'mineemmo. Qarru kuni noonke ninkera. Ee, macciishshinoommo. Macciishshinoommona hige xa hatti woqaacca tewo ninke dagge tirtoha di''ikkitino. Ga'ano woqaaccankekki gede ninkera qarru hee'raata higgenna Maganu mitto. Maganu woroo higge gashshite noonke. Konne ikkino daafira Qarranke buunxewe la'nanke qarrammoommoha. Qoqqowo ka'ne ki'ne ledo xaande hiitto heedhinoyi? Ma qawaatto no? Ma huluullo no? Yitawota xa'minoommo'ne. Ki'neno xa'minoommo'nerira kultinoyenke duushshitine kultinoyenkete lowore adhinoommo. Usurreemmohuno qaxxa'neemmohuno ba'nohura daanno dirono hakko gari ba'akki gede jiilsi'rate. Kuyi ka'ano dagate ba'aari hee'raakki gede, halaalu soqqammayi gede, daga loonse lossinayi gede assi'rate. Heeshsho diuurritino. Ga'ano wixi'ra'ne digatta. Ga'ano zare xa'ma'ne digatta. Ga'ano madaabara xa'ma'ne digatta. Koye baala soyaano digatta. Tennera doogo woqaaccaho hee'raa wote woqaacca didandiinayi. Dagate halaalaanchimmate soqqammayi. Maganuno baxaati hatteeti. Konni gari kayi giwe balleha hee'riro saantaati maaxaarte dhibbiro badde ganno. Hatto assine tamaarsiisa hasiissawo cinsa hasiissawo yitaati tsino xankarra qoome noonke daafira hatto assina hee'noommohu kunni ka'neenna kuyi ka'a baare afanfare hee'nayre dendeemmo. Hanse irre abbinayre ikkino daafira ajara dandawo ga'ano barrano hakko halaalu ajeehura Magano dihanqawo. Kayinni hamaamukko kalanqeena jaawoteeti. Ikke dikke yee mannuno Maganu hanqaahu. Konni garinni seekki'neemmo, ciinsi'neemmo, baare hee'rakki gede assi'neemmo. Mootimmate irkonni dayinoha bushshu maadaabbara baatto loosidhe galtinoriwa iilleenna dancha laalchu guma gamba assi'rate hexxinirono konne ki'e hoolte Dallaalunna daddalaanotenni xaadde daga buxissu massagaano, ogeeyyenna hajote ledo xaaddinori aana higgete qaafo adhinanni hee'noonnitano towaanyote yannara kayinsoonni. Madaabaru hananfanfarree ledooti. Tenne ledo amadaminohunni xaa yanna geeshsha tennera angansa noohanna loosidhe galtino daga laalchonna laalchimma woffi assanno gede assino manna umihunni qaafo adhate loosooti loonsoonnihu, higgete xa'misiisate loosooti loonsanni hee'noonnihu. Kuni mito mitowa loosidhe galtino dagara maadaabaru iillawoha iillawokki gede assino. Hatti techo mito mitowa la'neemmo woyte laalchunna laalchimmano hakkuyi bikki woffi yitinotaati laa dandiinoyihu. Xaphi assine la'nanni woyte kayinni woraduyi worada baxxaahu, loosidhe galtino daga loosidhe galtino daga baxxaahu gumu nootaati yawo la'a dandiinoyihu. Tenne hananfe ka'neenti yawo taashshinummoha ikkiro lowo rosicho adhine sa'noyitaati yawo la'a dandiinayihu. Roorenka maadaabaru hafanfarre ledo amadisiisame Xa maadaabaru baihu gedensaanniiti yawo manna usurra hee'nohu gidu ba'aahu bae kainohuna. Umo gashshootu mitiimmaatinso irkonna harunsote mitiimmaatinso maati ki'ne ma garinni keentini? Umihunni kuni qarqari madaabara horonsi'rate dihemamawo qarqaraati. Adda la'nummoro NPS no Yuuriyano hakkuyi bikki horonsi'raaho. Tini lowo yannara tini limde no qarqaraati. Konni kaiminni madaabara konni bikkinni arso adderete angayi haa'ne wolewa hafanfarsitayi yitawo hedo dino. Tennera mereeroho dallaalu kalaqamino harinshooti noohu. Roorenkanni qeechu qeechu no massago hattono irkonna harunso qeechu qeechunniho. Ali qoqqowu jammarre eela woraddate geeshsha irkonna harunsote ledo no hattono ranke ka'neentinni qaafo adhate ledo noo laanfeeti kowiicho la''a dandiinannihu. Balanxe ka'ne yawo anfoyano ikkiha ikkiro Umihunni, gobbate deerri madaabaraho anje no tayixe, layinkihunni tenne anje kaiminni waagu lowotaati yaa gobbaanni lexxinohu, tennera hasatto lowota ikkitino, konne anfoyi hanafa ikkiha ikkiro giddoonni baalunkunni beeqqaancho ikkasi kaiminni shiimare shifaanesi woyim akatisi soorraminohaati yaa la''a dandiinoyihu. Afa nafa anfiha ikkiro mito mitowa harunsine ka'neentinni yannatenni qaafo adha hooga Hatte laanfeeti yaw harunsote laanfeeti yaw deerru deerrunkunni la'a dandiinoyihu. Madaabara gobbate deerrinni mootimma waaga baatte abbitino. Roore waaga mootimmate lemina me''e biliyoone ikka geeshsha gobbate gede shaffante dibbe abbitinohu. Hakko gari abbine woyyino waaginna daga hidha dandiitanno shiqinshoyiha fushshine hirre meessa duroo'mate assinanni bushu ikkito horontanni raga ikkitinokkita ammanneemmo. Xaphoomunni Xa la'neemmo garinni madabaru amadisiisse hafanfarre kalaqqino qooxeessubbara noo hajote ledo kikkisama afidhino bissa hajote ledo xaaddino bikkinni taje gamba yitanna maaro nookkita higgete qaafo adha hananfoommo. Xaa geeshsha xibbena lemina lamala manna saino manni mitu adhinokki manna adhinohu gede asse su'ma borreesse hakko manninni madaabara fushshe daddalaanote sayise uyinoho. Konne assate olluu murrooti, olluu sira askaajooti yinannihu, olluu gibrinnuri, ollaaho magaaziine amaddinori baalu tabaabbarino qooxeessaati. Mittimmateeti moorrayihu. Ollaaho calla digawa'linona hatti anga dagge worada e'e woradahono hajo la'aaha mittimmate loosi ledo, gibrinnu ledo hattoo xaadinowino no. Hakkii sae woradu gashshaanchi gatikkinni tenne hajora karsaminowi Hawaasi gaangaawaoo labbaori no. Mitowa kayi shiimmaadda wona yeemmo deamme noowa hafanfarre noowa deammete hajooti. Gashshaanono hatte likke anga wortinohano ikka hoogiro ikkaare la'e affe rakke gargarte dargaho uurrisa hoogate shiimu shiimu giggilloreeti la'noommohu. Hakkoreno ikkiro giggishshate giddo anga afidhinori xa'mantanno gede deammetenni worte agurtinori poletiku xa'mansho xa'mante mitu qorophishshunni mitu darga aa gede assinoyi. Poletikuno qaafo adhine lemissale doorete qara gashshaancho ikke massagihu gatikkinni Addi addi korkaatinni wole wolewano hattoore mootimmate ka'a gede assinoyi. Wonjalaho anga wortino likke, taje afi'ni likke xa amande firdeteno shiqinshayi hee'noyi. Wona yeemmo gede qara gashshaano gattukki mito mitowa afi'noyita xa usurre ko'orra kayinni lende maraja gamba assinanni qaxxaleno usurrayire ikkiteeti qaxxaltayi noohu. Hakkuyi woroo noo ogeeyyenna hajo la'aahu baalu teera anga worihu. Hakkii sa'eenna maadaabara daddalatenni dagate giddo woxe leellishe gure gude Qole iibbino waaginna daga hidhite affaakkihunni hirara wo'naalaahu daga shiino daddalaanchooti. Togoorino maaro diassinannireeti. Duuntino madaabara tenneetinku mini haa'nanni hee'noyi, dagate beenkanni hee'noyi. Konne looso loosinna kunni daddali giddo beeqqaano ikkitinore baala firdete shiqinshanni gede sajjina ontete aakkiri usurante no. Assinanni hee'noommo loosi hee'riro busha assoote assaaha baala maaro dinonke. Roorenkanni daganke horo kisinoha Dagate heeshsho shee umisi heeshsho biifisira hasi'raaha maa assummo yaa geeshsha gaabbawo gede assine higgetenni xa'misiinseemmo tawata tenne keenonke barrano yinoommoreeti. Hakkoye loosu iima hosiinse leellinshanni hee'noommo. Xaano ikkiro amande agurrayiri dino. Goofimarchu geeshsha xa'misiinseemmo. Hakkuyi garinni moorte kalaqidhino jirono hirantaakki gede, wolewa sa'aakki gede ittinsoyi. Albillicho kunni mikiniyaati kalaqantino gudaate gibirinnu widoonni gimmeta loonsanni hee'noyi. Loonseenna daggawo bikkinni kunni gudaatira kora ikkeehu ko manna ikkeeho daafira beeqqeewo beeqqeewo qooxeessira looseewo loosi bikki nibiretensa hirre kaasa kaffala hasiissa dagate. Hakkeeshshi geeshshaati di wonjalu callura fitaabeereteno xa'misiinseemmotaati amande ha'nanni hee'noommohu. Ledate madaabaru wossaanyete. Loosidhe galtino dagano konne hakkuyi bikki hasidhanno. Konne taashshate kuni hedeweelcho mittu agani giddo kalaqamino qarraati mito mitowa. Gobbate deerrinni anjeno heedhannokki gede loosa hasiissanno umihu. Umi rosichi konneeti. Anjeno heedhuha ikkiro dayinoha garunni loosidhe galtino dagara shiqinshe tacha'ne baatto loosi'rehonso diloosi'reho yine ka'neentinni uyinanni rosicho lowo geeshshaati yawo adhinoehu. Silezi loosidhe galtino daga ledo mitteenni umonni maadaabaru ayera iilli, ayera hoogi, mabarra iilli, magarinni iillitawota lowo geeshsha shiqqi yitewo harunso assaati hasiissaahu. Iso callano ikkikkinni massagono hakkuyi bikkinni illacha tunge massangayi massaga hasiissawo harunshooti yawo rosicho adhinoehu. Mittu mararsaa coyi Doorete Hawaasi gaanga widoonni qarru hala'lara dandiinohu higgaawe doogonni maadaabbara gatekki massite badalakkira wodhine uyinoehuno maadaabaru waaga iibbinona yee ontu kumi adhinoha settu kumi hidheemmo yaannoha afiri wote doogo reyote harinohu qachunni konne dallaalte xinqitaarino kalaqantino. Wo'ma coyella digashshino manninna disoqqamino hunihona adhihu umisinninni qarraho beeqqaancho ikke teyo kayi gidisi baeenna ofolle wi'laa nootaati la'a dandiinannihu. Togoo assootino qoropho adhitine Gibaate yinanni coyi heeshshote, madaabara yinanni coyi xa heeshsho ikkino, ga'ano ikkiro loosidhinoyirira seekkitine wodhitinara hasiisanno. Hafanfarsaawonna mooraanote ledo halamanna tabaabbara dihasiisanno. Mooreenna amandihu kayinni ninke gosa bandeeti togo assine hee'noyi yaannohano anfanni hee'noommo. Moorite soqqitino gosa heedhuro hattee hakkawote anfo. Moore gosate masse beehinohuno dino. Kuyi daafira mooraano marte e'anno gosa heedhannokki gede ninke ki'ne gosa ki'ne fiixa ikkineena yaannohuno hee'riro ninke fiixa ikkittona dagakki mayira mooritto yitaaha baalunkunni fiixoomitte agurre busha ikkito effi'ne giwatenni mootimma adhitanno qaafora qote uurrinammora hasiisanno. Hagiirre haaroo dheerera hageerre ekko kaayyonniha.